mai, nau kake mai ki tēnei wāhanga pārekareka rawa atu o Haka Nati, te wāhanga e hāngai pū ana ki te ao o te kapa haka. Ko tāku e tuku i ngā pātai, ā, ko tā te hunga whakataetae, he whakautu mai. Ka riro i te toa te 100 tāra. Nā reira, kia tūtaki atu tātou ki te hunga whakataetae. Kia ora e te iwi, ko Te Orihau tōku ingoa, nō Ngāti Kahungunu, nō Rangitāne ahau. Kia ora mai tātou, ko Rangiunihia Ngāti Pā ahau, he uri tēnei nō Waikato Taniwharau. Ka pai e hoa mā, kua tūtaki atu tātou ki te hunga whakataetae ināinei kia whakarongohia atu a rāua karanga. Te rite kōrua? Āe, kei te rite. Tukua te karanga. Boo! Boo! Hei! Hei! Ngā mihi! Ka pai! Pātai tuatahi, Ēhea ngā kapa pakeke kua tū nei a Christy Te Kurapa hei kaihaka? Hei! Ooh. Buh! Oh, buh! Tokotoru. Kei tokotoru? Tokotoru. Kei. Kei te tika e hoa. Ēhea ngā wā kua tū a Tauira Mai Tawhiti ki te Matatini? Buh! Ai. E wha. Hei! Rima. Kei te hē kora. He aha te whakautu? Ko te ono. Tata, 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 engari. tata. Tata. Haere tonu, haere tonu. Ko wai i puta whakaihuwaka i ngā whakataetae ā-rohe o Mātaatua i te tau 2014? Buh! Buh. Opotiki mai tawhiti? Āe, kei te tika e hoa. Inā hea te wā whakamutunga whakataetae ai a Taniwharau ki Te Matatini? Hei! Hei! 1000. Oh, e kare. Oh, kao. E kare. Buh! Hei te whakautu. 2000. Āe. Ma Āe. rima. Tino tata. Hei! Tino, āe. 2000. 2007. Kia kaha, kia kaha mai. Aue. Ko wai ngā pouako o Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai i tēnei wā? Hei! Renata rāua ko Tuki. Kia ora, kia ora. Tika, teka rānei, i whakamahia e ngā tūmanako he ukulele i tā rātou poi i Te Matatini 2019. Hei! Teka. Teka. Tika ana tō teka. Kia ora. He aha te kaupapa o tā Te Rangiura o Wairarapa haka i te tau 2000? 20. No, 20. Anei he tīwhiri. Hei! Ngā kēnge. Kia ora. Ah, kia ora. Kia ora. Nihia te kōti. Ko wai te tokotoru o runga i Te Matatini 2005? B. Ko Whāngarā, ko... Ka, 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 kei te... Ko... Oh, Marima. Marima. Ko Marima. Te Waka Huia. Āe, kotahi. Te Whānau-a-Apanui. Ka rua. Ko wai atu? Ko... Waihīrere. Ko wai? Ko Te Hokowhitu-a-Tū. Oh. Tēnā koe. Ko wai i hautū i ngā whakataetae ā-rohe 2018 o Mātaatua? Hei! Te Teko. Kia ora. Kia ora. I tēhea puna a Waihīrere i Te Matatini 2015? B. B. I te. I te. I kī mai koe te rā, te. Ai, te rā. Te rā tuarua. Tuatoru, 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 tuatoru. Aroha mai. Kei a ia te mauri. Te rā tuatoru. Kia ora. Kia ora. Tēnā koe. Hai, ka pai ko ai te kapa teina kia Te Waka Huia. B! Te Manu Huia. Oh, kia ora e wā. Tēnā koe. Te kaihaka nei o Whāngara Mai Tawhiti a Hōhepa Tamepo, i tū ia hei kaihaka mā tēhea kapa kura tuarua? Hei! Rītana. Rītana? Āe, Rītana. Āe, kei te tika. Ooh, ka pai. Tika, teka rānei, kei te whakangahau a Mōtai Tangatarau hei te ahurei o Te Matatini e haere ake nei? Hei! Hei, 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 hei! Hei. Teka. Ka. Kei te tika. Kia ora. Kua mutu ngā pātai o te rangi nei kia tirohia ngā piro. Kia kitea ko ai i toa. Ka pai e hoa mā kua kitea ngā piro ā mārakerake te kitea ko te toa o te rā nei ko Rangi! Oh, kua riro i a koe te 100 tāra. Mau pea e hoko i taku kai o te rā nui? Oh, kao good. Oh, e kare. Kia kaha ki a koe hei ngā rangi e whai ake nei. Heoi anō e hoa mā, kua mutu tēnei wāhanga o Hakanati. I mua i tā mātou haere, hikina te taki! Hakanati!